Ya. Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a hacer slime, pero antes de hacer slime, vamos. Un poco de hilito sobre los dedos. Está, listo. Ahora vamos a remover. Y activar. Ahora también. ¿En español o inglés? ¿Inglés dices, no? Aquí vamos a activarlo. Y se va a ir activando el slime. Aquí. Y tenemos ¿Tú ya pusiste slime. tu Apple ID y todo eso? ¿Qué? Listo. Y tenemos un slime. Venga, su madre, otra vez regresamos a la misma. Chicos, espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal y denle muchos likes. Hasta mañana.